Hello, Shalom. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ February ha pa 8 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 4 te leh 6 awˬ hk'aw lo, shaˉ-oˬ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shuˍ daꞈ ve shaˉ-oˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shuˍ daꞈ ve shaˉ-oˬ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ maˇ g'a te. Shaˉ-oˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ maˇ g'a peuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma maˇ cawˇ. Ngaˬ htaꞈ caˇ ve chaw htaꞈ yawˇ hui ve yaˇ shehˆ co awˇ co hk'a gaˬ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ haꞈ leh ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw hui htaꞈ yawˇ hui ve yaˇ awˬ hinˉ awˬ meunˍ co-e hk'a gaˬ ngaˬ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Shaˉ-oˬ htaꞈ taˇ te, oˉ k'oˍ kaꞈ taˇ peuˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha k'oˆ leh awˬ ha teˇ hpaˍ nehˉ taˍ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve a shaꞈ awˬ lawn awˬ ha htawnˍ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, awˬ ha chi teˇ hpaˍ taˇ nehˉ, awˬ ha chi teˇ hpaˍ taˇ te, chi ve G'uiˬsha maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ ha te ve yoˬ tehꞈ, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ a ve htawˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ Yeˍsuˆ ve awˬ ha htaꞈ maˇ te kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, oˇ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ riˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, dawˇ nawˇ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ te leh, yehˬ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo nehˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve meh awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yoˬ laˇ? Chi ve meh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ laˇ? Awˬ ha k'uˉ awˬ heˆ teˇ maˬ maˬ hpehꞈ a ve aˬ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui hpehꞈ aw laˇ? Chi pa taw shaˉ hoꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ shaˉ hoꞈ k'oˆ laˇ k'o, chaw laꞈ sheh dawˆ leh htawˆ leh te taˍ ve chaw mui leh tuˉ-e mui a ve oˇ ve htaꞈ tiˉ dawˇ ve, oˇ tehꞈ k'oˆ cawˬ kuiˬ lo, shaˉ hoꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve aˬ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te ve htaꞈ pa taw cawˬ la taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e yoˬ naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon mawˬ g'a ve teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ teh htaˇ, Yeˍsuˆ chi hk'e cawˬ ve yoˬ hehˉ dawˇ leh ca dawˇ shawehˇ a ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ chi hk'e cawˬ ve yoˬ, chi ve a shuˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ leuˆ a leh maˇ k'oˆ, te a leh awˬ ha chi Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ k'o, ngaˬ hui awˬ shaˉ hoꞈ te teh leh shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'e le hpehꞈ chehˇ-oˬ ve meh. Chi pa taw shaˉ hoꞈ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ heˆ ve htaꞈ G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ lo ca teh leh ca te ve, aˬ htoꞈ ma pa taw te la ve le k'awꞈ k'awꞈ nyi k'o, chi ve awˬ ngaˬ hui aˬ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ heˆ te ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o shaˉ hoꞈ hpehꞈ la ve, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ mvuh taˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ shaˉ hoꞈ htaꞈ taˇ te, oˉ k'oˍ kaꞈ taˇ pui tehꞈ k'oˆ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ, htaiˇ mvuhˇmiˬ, hehˉ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haˍ kuiˬ neˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te teh taˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chi aˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, guiˇ kuiˬ, pyawˬ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ hpehꞈ ve. Oˇ kaˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ ve le. Hkuiˉ nuˆ teˇ hpaˍ maˇ g'a tcuhˉ, hkuiˉ nuˆ teˇ hpaˍ g'a k'ehˆ ve awˬ lawn k'o, shu ve g'uiˬsha, shu ve shaˉ hoꞈ teh taˍ kuiˬ lo ngaˬ hui k'ai leh hkuiˉ nuˆ k'ehˆ leh k'ai aˉ k'o, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui shu ve g'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ piˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hk'e, tcuhˉ kuiˬ maˇ gaˬ-e hehˉ laˇ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui meuˇ ciˇ tuˬ awˬ hk'aw lo k'o, guiˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Cawˬ hk'aw hk'oˆ lo maˇ hkawˇ k'o, Buddha uˇ yeˬ k'oˆ ve naˉ, Buddha ve hko k'oˆ ve, chaw guiˇ kuiˬ daꞈ jaˇ pa taw a shu kaꞈ oˇ kaˬ lo guiˇ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo guiˇ k'o, hkuiˉ nuˆ maˇ g'a tcuhˉ ve awˬ ti teˇ hpaˍ cawˬ ve. Hkuiˉ nuˆ k'ehˆ a k'o, ngaˬ hui chi shu ve shaˉ hoꞈ htaꞈ taˍ uiˍ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ tawˆ-e laˇ. Chi pa taw ngaˬ teˇ g'uˇ hteˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hpaꞈ yehˬ teˇ hpaˍ, shaˉ hoꞈ teh taˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ hk'aˬ ma pyawˬ kaꞈ, maˇ ca k'ai ve maˇ ca guiˇ ve daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw peuˬ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo leh hkuiˉ nuˆ k'ehˆ leh taˍ uiˍ piˇ ve aꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˉ hoꞈ te teh taˍ ve teˇ hpaˍ geh k'ai leh, hkuiˉ nuˆ k'ehˆ leh taˍ uiˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ te k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha leuˉ leh nyi ma cawˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, shaˉ hoꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi aˬ, dawˇ nawˇ tuˬ ve maˇ hkawˇ k'o, aˬ hteˇ aˬ maˆ dawˇ nawˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ te teh puiˉ ve pa taw, dawˇ nawˇ tuˬ te teh a leh dawˇ nawˇ tuˬ oˇ ve chi hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, chaw yaˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 6 leh 9 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh vuiˬ htawˆ ve, Aˬ miˍ vuiˬ htawˆ ve a pa taw suh peuˬ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le, G'uiˬsha ciˉ lawˬ hkawˇ laˇ. G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ piˇ k'oˆ leh Moˉseˍ k'oˆ piˇ leh, G'uiˬsha Moˉseˍ k'oˆ piˇ, vuiˬ teˇ hkeh ve, kuiˇ vuiˬ teˇ hkeh te leh suhˆ hkuiˉ dawˬ hawˆ leh teh a piˇ. Vuiˬ htawˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi ve chiˇ nyi tcuh, chi ve chiˇ nyi a k'o, vuiˬ htawˆ ve na-e yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh, yawˇ hui vuiˬ htawˆ a laˇ k'o, oˇ kuiˇ vuiˬ teh ve, kuiˇ vuiˬ te leh kuiˇ vuiˬ awˬ ha te suhˆ aꞈ hawˆ a ve, ca chiˇ nyi piˇ a htaˇ, yawˇ hui ve naˬ ve hk'a peu-eˬ vuiˬ htawˆ ve awˬ tawꞈ ma mehˇ leh na-e ve yoˬ. Chi pa taw oˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, oˇ ve Moˉseˍ oˇ ve te aˉ ve hk'awꞈ nawˉ 500 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ awˬ co-e htaˇ le, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, kuiˇ vuiˬ te taˍ ve awˬ ha oˇ ve chaw hk'a leh, Neˍhuˉtanˍ k'oˆ ve hpehꞈ la ve, Neˍhuˉtanˍ shaˉ hoꞈ hpehꞈ la ve, Neˍhuˉtanˍ shaˉ hoꞈ g'uˇ suhˍ lo tuˉ tanˇ ve, shaˉ hawˉ tuˉ tanˇ piˇ ve bon lawˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ te la ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ lehˬ oˇ ve htaꞈ kaꞈ te luˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ tiˉ k'o, suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ lo kuiˇ vuiˬ hawˆ a ve chi ve htaꞈ chiˇ nyi a, chi ve htaꞈ chiˇ nyi piˇ a k'o, na-e ve yoˬ. G'uiˬsha hk'e ceh dawˇ a ve, yawˇ htaꞈ chiˇ nyi tuˬ dawˇ, chiˇ nyi piˇ dawˇ leh G'uiˬsha te ve yoˬ. Hk'aˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh oˇ ve chaw oˉ k'oˍ pui tuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi k'oˆ leh, suhˆ hkuiˉ dawˬ laꞈ ka awˬ ha te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ha k'awꞈ te leh oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ k'awꞈ pui k'ai k'o, oˇ ve kaꞈ hpiˇ oˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ, shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ mehˍ. Dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui a yeˇ taˍ jaˇ leh oˉ k'oˍ pui ve hpehꞈ la k'o, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'e le hpehꞈ la puiˉ ve pa taw, yaꞈ sheh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shuˍ daꞈ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shuˍ daꞈ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ maˇ g'a te. Shaˉ hoꞈ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a pui. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma maˇ cawˇ. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ tan tehˇ leh yawˇ awˬ tan oˉ k'oˍ pui ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve to nuˇ to shaˆ hk'aˬ hk'e ve awˬ ha htaꞈ maˇ k'oˆ te teh taˍ leh, chi ve lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Caˇ ve yoˬ ceˇ, G'uiˬsha caˇ ve yoˬ k'o, caˇ te k'o G'uiˬsha caˇ ve. Chi pa taw shaˉ hoꞈ cawˬ taˍ kuiˬ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi maˇ hawˍ pa taw taˇ k'ai. Hpaꞈ yehˬ kaꞈ taˇ k'ai. Shu shaˉ hoꞈ te teh kuiˬ guiˇ kuiˬ daꞈ kaꞈ taˇ guiˇ-e. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon g'a gaˇ k'o, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve htaꞈ, G'uiˬsha caˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw shaˉ hoꞈ k'awꞈ te teh la ve le k'oˆ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ dawˇ a ve teˇ ceuˬ awˬ leh meuˇ k'o hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw, shaˉ hoꞈ chi teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Henˇ yuˬ kuiˬ htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ shaˉ hoꞈ dawˇ nawˇ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te teh taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ceh, G'uiˬsha chi hk'e te aˉ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ leh, oˉ k'oˍ pui tuˬ hpehꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yawˇ gaˬ ve teˇ kaˬ le le lo tuˉ tanˇ kuiˬ te leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ tuˉ tanˇ kuiˬ te aˉ ve haˉ hpawˇ g'awˆ kawˍ aˉ ve k'oˆ ve chaw, dawˇ nawˇ kuiˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui kuiˬ maˇ heˆ. Yaˍkoˆ kaꞈ Beˍteˍlaˆ lo yawˇ zuhꞈ aꞈ htaˇ, yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo go lonˉ ce la leh mvuhˇ naw ma tcuh taˇ taˇ yaꞈ te chehˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, choˬ kaˬ lo G'uiˬsha chehˇ ve daꞈ kehˬ ve yoˬ k'oˆ leh, haˉ pui teˇ maˬ oˇ kaˬ lo duˇ ti leh oˉ k'oˍ pui taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw, dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Shaˉ hoꞈ maˇ heˆ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ kaꞈ Aˍyawˇnaˆ ve ti mi awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ ca taˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ maˬ k'awꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui taˍ ve yoˬ. Tuˉ tanˇ kuiˬ chi oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ awˬ heˆ ceh hpehꞈ ve. Chi pa taw maˇ hkawˇ k'o, ponˬ nawˬ maˇ gonˍ nawˬ doˆ. Awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ te leh awˬ hoꞈ ha chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve chi ve awˬ dawˇ law kuiˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha teˇ maˬ te leh awˬ ha chi ve hk'awꞈ nawˉ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na ve htaꞈ oˇ hk'awꞈ nawˉ hk'a gaˬ nyi mawˬ tuˬ hpehꞈ ve. Laꞈ ka teˇ maˬ te leh laꞈ ka chi ve htaꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, laꞈ ka chi awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ tuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ oˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve htaꞈ maˇ mawˬ mawˬ te leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo ceh mawˬ ve awˬ hoꞈ ha ceh nyi leh, oˇ kaˬ lo ceh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ le. Chi awˬ chaw yaˇ laꞈ sheh te taˍ ve awˬ ceuˬ, dawˇ nawˇ tuˬ awˬ heˆ ceh te teh taˍ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ leh oˉ k'oˍ pui ve chi htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ te ve awˬ heˆ te ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ laˇ awˬ lawn. Yaꞈ nyi bon maˍ puiˉ jaˇ ve, bon maˍ ceuˬ jaˇ ve, Liꞈ hpu htaˇ hpu shiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ maˍ laˇ k'o na sha jaˇ, yawˇ maˍ laˇ k'o cawˇ jaˇ, yawˇ hkawˇ na mehˍ, yawˇ k'oˆ ve bon hkawˇ tiˉ na mehˍ k'awꞈ te laˇ htaˇ, hk'aw le G'uiˬsha mehˇ leh saˍ laꞈ ve awˬ ha ceh tiˉ tawˆ la ve, saˍ laꞈ chi k'oˆ ve cawˇ ve, saˍ laꞈ chi k'oˆ ve na sha jaˇ ve le. Saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˍ laˇ ve cawˇ ve tehꞈ hk'e te shawˍ k'ai htaˇ, oˇ G'uiˬsha hkawˇ na ve mehˆ chi chaw hkawˇ na ve hpehꞈ k'ai-oˬ. Hk'aˬ ve bon maˍ paˍ saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ maˍ laˇ ve bon hkawˇ, bon hkawˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo mawˬ cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a mawˬ nyi leh oˇ ve htaꞈ hk'a g'a maˇ na leh, saˍ laꞈ chi saˍ laꞈ ma chi bon maˍ puiˉ jaˇ ve, na sha jaˇ ve, ceuˬ jaˇ ve, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ ceuˬ jaˇ ve, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma ceuˬ jaˇ ve, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma lonˉ, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve k'o lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'e le hpehꞈ laˇ-oˬ mehˍ. Bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh cawˇ ve, bon hkawˇ yaw laˇ ve chaw ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, ngaˬ hui kaꞈ shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'e le hpehꞈ la ve pa taw, shaˍ tiꞈ taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a yeˇ taˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon shaˉ hoꞈ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ponˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui a yeˇ taˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Oˇ ve maˇ cawˬ-a k'o maˇ hpehꞈ, oˇ ve maˇ yuˬ-a k'o maˇ hpehꞈ, oˇ ve maˇ chehˇ-a k'o maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ pon shaˉ hoꞈ hpehꞈ la ve. Ca ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Yehˬ laˇ, mawˬ tawˍ kaˇ laˇ, hpu shi mawˇ jeˬ laˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ laˇ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ laˇ, chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ dawˇ k'o lehˬ, oˇ chi teˇ hpaˍ nawˬ ve shaˉ hoꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve k'o lehˬ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw dawˇ nawˇ tuˬ ve leh shaˉ hoꞈ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi cawˬ la ve le. Ca yeuˇ maˇ g'aˇ-o leh nyi ma maˇ zuhˬ ve pa taw kaꞈ hpehꞈ la g'a ve, hk'a shuˍ taˍ uiˍ jaˇ leh yawˆ yan jaˇ leh kaꞈ hpehꞈ la ve. Taˍ uiˍ jaˇ leh yawˆ yan jaˇ ve htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma pa dawˇ nawˇ tuˬ ve yehˬ, dawˇ nawˇ tuˬ ve hko, dawˇ nawˇ tuˬ ve hk'aw, saˍ laꞈ lonˉ a shu a shu htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve k'oˆ ve hpehꞈ la ve bon yehˬ. Oˇ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bon yehˬ lonˉ chi ve htaꞈ kaꞈ, saˍ laꞈ lonˉ William maˇ hkanˇ suh yaˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve bon yehˬ lonˉ k'oˆ leh bvuhꞈ nehˉ ve, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ maˇ cawˬ maˇ cawˬ pa taw ha lehˬ jaˇ naˉ. Dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ te leh chaw teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh k'ai leh oˇ ve hpaˇ ceh tiˉ ngaˬ hui shaˉ hoꞈ hk'e le hpehꞈ k'ai la ve chi ve kaꞈ, shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ g'a te ve. Awˬ tan tehˇ la ve aꞈ naˉ, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ tehˇ la ve shaˍ tiꞈ g'a te ve. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 32 maˬ, ka naˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Siˉnaˆ hk'aw hawˉ lo aˬ htoꞈ ma te le, shi nuˇ shaˉ hoꞈ teˇ maˬ te ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Moˉseˍ Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ taˆ e ve awˇ chi nyi, moˇ jaˇ-oˬ maˇ yaꞈ la mawˬ ngaˬ hui awˬ pon a shu sheh k'ai laˇ tuˬ le. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma k'oˆ lawˬ la le k'o k'o, tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 32 ka naˉ awˬ hk'aw lo Aˍronˍ lehˬ naˍ vawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shi nuˇ shaˉ hoꞈ teˇ maˬ te ve yoˬ. Oˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chi ve ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ tcuhˉ hk'eun shi hk'eun teˇ hpaˍ yuˬ laˬ leh lawˬ a leh shi nuˇ shaˉ hoꞈ ehˉ teˇ maˬ te a leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ moˍ lonˉ htoꞈ ma hpoˆ k'oˆ le. Chi ve nuˇ chi hkui shiˍ a sheh htaˇ k'o, laꞈ peˍ naˍ vawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve chi ve lawˬ a leh nuˇ awˬ ha te leh nuˇ chi ve aꞈ, ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la ve lehˬ chi ve yoˬ, G'uiˬsha chi ve shi nuˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ ma g'uˇ gaˇ lawꞈ lawꞈ k'ai leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ oˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ. G'uˇ lawꞈ lawꞈ yoˬ. K'aˍ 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 jaˇ, ngeu a ngeu jaˇ. Chi ve awˬ chi teˇ hkui chaw shi yuˬ leh chaw k'awꞈ lo lawˬ a leh te a ve awˬ hk'aˬ hk'e te yawˇ hui a oˇ Eˇjiˇtuꞈ lo shiˍ tawˆ la ve G'uiˬsha-oˬ. Htoꞈ ma pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ chi hk'e te ve le. Sheh k'ai laˇ paˍ maˇ cawˬ a k'o maˇ chehˇ puiˉ. Yawˇ hui G'uiˬsha hk'e le te taˍ uiˍ chehˇ ve yawˇ hui ve awˬ hoˉ Moˉseˍ maˇ mawˬ. Moˉseˍ Siˉnaˍ hk'aw hk'oˆ lo taˆ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ca yuˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ nawˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw Moˉseˍ maˇ chehˇ k'o maˇ chehˇ puiˉ maˇ chehˇ puiˉ pa taw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ htaˇ k'o yawˇ hui nuˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui G'uiˬsha te ve law. Chi pa taw yawˇ hui a shehˍ k'ai laˇ ve lehˬ, shi nuˇ G'uiˬsha chi yoˬ. Shi nuˇ shaˉ hoꞈ te leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ tan teh ve G'uiˬsha ve awˬ tan chehˇ kuiˬ lo yawˇ hui ca teh la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ tehꞈ k'o chi ve a, ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ naˍ vawˇ teˇ hpaˍ shi teˇ hpaˍ yuˬ leh lawˬ a ve shi nuˇ ehˉ tehꞈ k'oˆ cawˇ a ve naˉ, maˇ k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la laˇ ve G'uiˬsha chi ve yoˬ k'oˆ ve po hto. Chaw g'uˇ chaw g'awˆ le te tuˬ maˇ heˆ te ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve lehˬ chi yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ, ngaˬ hui ngaˬ awˬ caꞈ laˇ ve lehˬ chi yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ caꞈ laˇ ve lehˬ pehˇ tuˬ yoˬ. Pehˇ tuˬ hu hu leh pehˇ tuˬ chiˆ leh, pehˇ tuˬ chi ma ma g'a ve hpawˇ g'a ve pa taw, chi hk'aw ngaˬ awˬ g'a caˇ ve chi pehˇ aꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ awˬ g'a caˇ ve lehˬ chi sha ma aꞈ pa taw yoˬ. Chi ve te leh g'a caˇ ve, ngaˬ awˬ g'a caˇ lehˬ chi vaꞈ hu ve aꞈ pa taw yoˬ. Oˇ lehˬ, ngaˬ awˬ g'a caˇ ve ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, taˇ kaˍ te ve aꞈ pa taw yoˬ. Ciˇ caˬ hu ve aꞈ pa taw yoˬ. Laꞈ shaˉ maˇ te ve aꞈ pa taw, oˇ ve te ve awˬ chi ve te ve aꞈ pa taw yoˬ. K'oˆ leh ngaˬ hui awˬ chi ve oˇ ve aꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh g'a caˇ g'a dawˬ leh paw sha la ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ k'o, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui ve shaˉ hoꞈ hpehꞈ k'ai-o ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui maˇ naˬ maˇ gawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw yoˬ. G'uiˬsha aꞈ pa taw ceh tiˉ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ chi ve aꞈ pa taw oˇ ve aꞈ pa taw ngaˬ hui ca k'oˆ k'ai ve k'o lehˬ, oˇ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. G'a kaˇ jaw ve awˬ lawn kaꞈ chi hk'e yoˬ ve yoˬ ve. Chi hk'awꞈ ngaˬ awˬ caꞈ laˇ ve awˬ chi ve k'oˆ liꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha hpaˍ cehˬ ve pehˇ aꞈ yuˬ leh, ngaˬ awˬ caꞈ laˇ ve awˬ chi ve k'oˆ liꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve hk'oˆ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, pehˇ kaꞈ ca maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ caꞈ laˇ ve awˬ G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ awˬ caꞈ laˇ ve awˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ cawˇ ve. Oˇ hk'e maˇ k'oˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ, tuꞈ hkanˍ ve, naˬ gawˬ ve, dawˇ teuꞈ ve, shonˇ ve g'a hpuˇ a htaˇ, hk'awꞈ g'aˇ ca e le, hk'awꞈ g'aˇ peu e ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'o Moˉseˍ maˇ chehˇ leh maˇ chehˇ puiˉ pa taw, yawˇ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te jaw ve hk'e le, shi nuˇ shaˉ hoꞈ ehˉ te leh chi ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ, a ciˉ ga laˇ-oˆ. Maˇ ga laˇ mawˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ naˬ jaˇ ve a ciˉ na-e tcuh laˇ-oˆ. Maˇ na-e ve hk'oˆ kaꞈ suh kaꞈ k'awꞈ suh ve, G'uiˬsha chi maˇ ga laˇ ve law, a shu ga laˇ g'a tuˬ le, a shu te puiˉ le. Ngaˬ hui g'a ca puiˉ ve yoˬ. G'a ca vaiˍ puiˉ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ-a k'o, awˬ kaˍ awˬ nu g'aˇ peu ve g'aˇ ca ve taˇ te loˬ. G'uiˬsha a shaꞈ maˇ teꞈ tcuh laˇ k'o, ngaˬ hui teꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha maˇ gu na-e laˇ k'o, ngaˬ hui na-e maˇ g'a. G'uiˬsha maˇ ha k'aˉ leh maˇ ga laˇ k'o, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ yonˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ peuˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a biˇ dawˇ law. Oˇ ve awˬ g'aˇ nuˇ a laˇ k'o lehˬ, g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ ca kuiˬ ca ca puiˉ ve yoˬ. Chi ve pa taw, oˇ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'e, shaˉ hoꞈ htaꞈ ca g'aˇ va ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ tan chehˇ kuiˬ ca teh ve pa taw, G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. G'uiˬsha caˇ ve yoˬ mehˍ. Shehˆ co awˇ co hk'a gaˬ ngaˬ ciˍ yaˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ciˍ yaˍ laˇ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ciˍ yaˍ ve htaꞈ maˇ hkanˍ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ lo awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ ngaˬ hui taˇ teh. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ hk'a leh hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ naw ma leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ te hpanˍ taˍ ve pa taw, nawˬ hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'aˇ va leh, G'uiˬsha yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve maˇ loˍ ve awˬ lawn, ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Nawˬ peuˬ k'o, ngaˬ hui geh mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui kuˬ tuˬ ve awˬ meh teˇ meh maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh ceh tiˉ ngaˬ hui kuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo shonˉ naꞈ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon pa taw daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma awˬ pon loˍ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ a cawˬ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ hu ve kanˉ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, kanˉ te peuˬ ve, kanˉ te hawˆ e ve, kanˉ te biˇ ve, kanˉ te daꞈ ve kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ yehˇ leh, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh chi leh ga piˇ pehˍ piˇ puiˉ ve, nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve, naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ laꞈ sheh chi leh htawˇ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. A naˬ htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ htaꞈ maˇ gu na-e laˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ te laˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh a naˬ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, sho-e ve pa taw, luˬ-e ve pa taw, mehˉ ve pa taw, nyi ma haˍ ve yoˬ, dawˇ haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ nyi chehˇ htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ a biˇ k'awꞈ caˇ lehˬ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, toˇ ve yiˬ ve maˇ k'oˆ, k'ai ve laˬ ve maˇ k'oˆ, te ve dawˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a te hk'a dawˇ hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ leh, a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'awꞈ caˇ lehˬ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve, ngaˬ hui dawˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ ca g'aˇ va ve, g'aˇ ca peu ve aꞈ kehˉ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh g'aˇ peu ve awˬ hk'aw lo, nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ cawˬ ve yonˍ yeˬ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.